Anak jadi sakit, anak jadi mudah terserang flu dan batuk. Ya diobati pakai madu gitu. Oke. Disemangati, nak sakit cuma sebentar. Kalau pas sakit banyak berdoa kepada Allah. Oke. Sakit yang memberikan Allah Subhanahu wa taala. Sakit itu untuk Menghapus dosa. menghapus dosa. Kalau Oke. flu, cuma flu itu wajar. Ada doa nggak yang bisa diajarkan ke anak Pak De tuh? Allahumma rabban nas mudhibil ba'sa anta syafi isfi sifaan la yughadiru saqoma. Oke, itu doa memohon kesembuhan. Ayah bunda mau minta dibahas parenting apa lagi? Silahkan tulis di kolom komentar.